Dziś z zachwycającej architektury górnośląskich pałaców niewiele pozostało. Owszem, są pałace takie jak choćby ten w Pszczynie czy Mosznej, które przetrwały w dobrej kondycji i nadal cieszą oko. Ale wiele z nich popadło w ruinę, a część, jak na przykład pałac w Świerklańcu, całkowicie zrównano z ziemią. Skoro pałace spotkał kiepski los, to co dopiero pałacowe ogrody. Ich piękne, niezwykłe aranżacje kwiatowe, śmiałe pomysły ogrodników możemy dziś podziwiać właściwie tylko na starych pocztówkach. Z tego też powodu mało kto wie, że ówcześni ogrodnicy w drugiej połowie XIX wieku i początkach XX wieku oprócz konkurowania w kwestii najpiękniejszych ogrodów, dbali także o to, by przy pałacach powstawały także ich bardziej użytkowe części, a więc ogrody warzywne, sady i ogrody zimowe, czyli szklarnie. I właśnie te ostatnie wydają się być największą ciekawostką, bo stwarzały zupełnie nowe możliwości. A zatem, czy to prawda, że na Śląsku hodowano ananasy? Tak, i to nie tylko ananasy. Egzotycznych upraw na Górnym Śląsku w tym czasie nie brakowało. Swoje szklarnie mieli chociażby Donersmarkowie w Świerklańcu i Rybnej, czy Tille-Winklerowie w Mosznej. Ale najbardziej znane były wówczas hodowle kopickie, o których rozpisywano się szeroko w branżowych czasopismach. Pałacowe szklarnie Szafgotrzów były pod koniec XIX wieku największymi prywatnymi szklarniami na Śląsku. Pojawiły się wraz z przebudową pałacu w Kopicach, która rozpoczęła się w 1864 roku. Wtedy to na terenie wokół pałacu powstały oranżeria, rosarium, palmiarnia, ale i wymienione wcześniej części użytkowe – ogród warzywny, sad i szklarnie. W tych ostatnich hodowano m.in. ananasy, truskawki, winogrona, ogórki, fasole, sałaty, a wszystko to całorocznie. Znakomita większość upraw przeznaczona była wyłącznie na potrzeby pałacowe. Dzięki ogrodom zimowym świeże produkty dostępne były przez cały rok. Szczególnie sławne, i to daleko poza granicami Śląska, były kopickie ananasy. Były to ananasy odmiany Nervosa Maxima, wyjątkowo smaczne i słodkie. Nie mogły z nimi konkurować żadne inne w tej części Europy. I to właśnie dlatego z Kopic eksportowano je w różne zakątki Europy. Bardzo zbliżone smakiem ananasy odmiany Cayenne dziś uprawia się w zasadzie tylko w jednym zakątku Europy, na Azorach, portugalskich wyspach na Oceanie Atlantyckim. W XX wieku kopickie ananasy trafiały ponoć nawet na stół cesarski w Berlinie, a także na stół cara Mikołaja Romanowa, gdyż były ulubionym przysmakiem jego żony, Aleksandry Fiedorowny. Kiedy przed II wojną światową w pobliskim Grodkowie powstało lotnisko, ananasy transportowano po Europie także drogą lotniczą. A skoro mówimy o kopickich ogrodach, warto wspomnieć również o człowieku, który je stworzył. Dyrektorem hrabiowskich ogrodów kopickich był Wilhelm Hampel, urodzony w 1834 roku. Dokładnie, Hampel nosił tytuł królewskiego dyrektora ogrodów i dyrektora ogrodów Szafgotszów, czyli Königlicher Gartenbaudirektor und Schafgottscher Gartendirektor. W Kopicach swoje stanowisko piastował przez 30 lat. Po nim stanowisko dyrektorskie objął garteninspektor Mesz. Podobno Wilhelma Hampela próbowała podkupić brytyjska królowa Wiktoria, aby powierzyć mu nadzór nad ogrodami królewskimi w Londynie. Hampel pozostał jednak wierny Kopicom i tam też dożył swoich dni. Zmarł w 1898 roku. Mówi się, że choć zostawił ogrody w dobrych rękach, po jego śmierci nic już nie było aż tak dobre jak wtedy, kiedy sprawował pieczę nad kopickimi uprawami. Dziś ogrody zarastają chaszcze, a kopickie szklarnie dawno poszły w ruinę. A my możemy sobie tylko wyobrażać, jak wspaniale smakowały śląskie ananasy. I to tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się wideo, to koniecznie daj nam suba na YouTubie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.